Penuhi lah, ya. Kalau jaluk merasa dipenuhi, merasa berhak diijabahi yang ahli ibadah, wah, cedek carane ngoten neh. Paham? Idlal niku ayat malah saksu bitaatillah, seseorang mengamalkan taat kepada Allah. Setelahnya itu sumayaro annalahu hakon indallah. Lalu merasa dirinya punya hak diperlakukan oleh Allah. Punya hak apa? Ma'astiqzamin. Punya hak untuk dimulyakno, punya hak untuk diagungno karo Gusti Allah, diperatekno. Karena peratekno karena dawuhe, karena likauli to krana dawuhe to krana penggaweane. Disertai dengan lupa untuk mensyukuri sangka nikmati Allah. Niku diarani idlal. Nah, berarti di atas ujub atau KKE ujub niku idlal. Di idlal KKE ujub ngoten mawon. Pun saged paham. Amlane niki saniki akan dijelaskan hakikatnya ujub, hakikatnya idlal. Wa haddihima, lan menjelaskan tentang definisi dari ujub, definisi dari idlal. I'lam annal ujba innama yakunu. I'lam berwasira annal ujba, temen setune ujub iku innama yakunu angin pestine ana apa ujub iku biwasfin kelawan sifat wa kang utawi sifat iku kamalun la mahalata khali mesti. Lek ujub sudah otomatis dengan sifat kesempurnaan. Gak enek orang itu bangga dengan kejelekan, gak enek. Mengagumi dengan kejelekan juga gak enek. Kalau ujub, kalau mengagumi sing perlu dikagumi ya persifat kemuliaan, sifat kesempurnaan. Nah, kesempurnaan itu yang bagaimana? Ya delok-delok sapa wonge. Walil alim bikamalin nasfi fi ilmin wa amalin. Lek wong alim, walil alim lan iku tetep kedue wong alim. Bikamali nafsihi ujub kelawan utawi bikamali nafsi utawi ujub kelawan sempurnane awak dhewe ngalim fi ilmin ing dalam bidang ilmu wa amalin lan bondo wa amalin lan amal wa amalin lan bondo. Lek wong alim kebanggaannya adalah ya dengan ilmunya, dengan amalnya dan dengan hartanya. Lalu bagi saliyane alim apa? Wa ghairuhu tawiliyane ngalim iku halatani dua tingkah. Ada dua golongan, ada dua kondisi bagi saliyane ngalim. Jadi yang dibanggakan itu apa? Yang dibanggakan itu melihat orangnya, tingkahnya orangnya. Kalau tingkahnya orangnya itu ngalim, dia akan membanggakan kemuliaan dirinya dalam bidang ilmu, amal, dan harta. Untuk selain ngalim, ini ada dua hal. Ahaduma kang utawi salah sijine. Ihdahuma ana sing ihdahuma kang utawi salah sijine. Khalatani iku ayakune ento ana sapa
ghairuh iku khaifan wedi ala zawali ngatasi liyane ala zawali ngatasi liyane ghair wa musbikon asbak namindalan wedi sapa se ghair ala takadurihi ing atase budheke ghair ausalabi utawa dedele ghair min asli saking asale ghair wa hadza laisa bimujibin wa hadza mangko utawi iki ghair kula isarana sapa ghair iku bimujibin wong kang ujub laleke sak liyane ngalim kondisinya terbagi menjadi dua. Satu, orang-orang yang khawatir kehilangan dirinya, kehilangan sifatnya, kehilangan kemuliaannya. Khawatir kalau dia itu menjadi reget, menjadi tidak berdaya. Atau khawatir dia itu didedel saking asline kenikmatan sing enek. Duwe kenikmatan iso mangan, iso turu, iso mlaku, iso apa wae, khawatir kenikmatan iki diambil dari Allah. Orang yang seperti ini tidak dianggap sebagai orang yang ujub. Ora apa-apa muniku, alias dianggap orang yang standar. Ana wong standar. Biasalah standar ngoten wae. Lumrah nggih. Wis ukuran. Wal ukhra utawi kang menehi ku ala yakuna yen to ana sapa ghair utawa ukhra iku khaifan khawatir min zawali saking irangi ukhra. Lakin yakunu tapi ini ana sapa ukhra iku farihan. Nek sing fa'ile farihan masare parohan. Farihan wong kang bangga. Bunga-bunga gumedhe. Bi kelawan ukhra. Min khaisu inna usange temen sedune ukhra iku nikmatun minallah ta'ala alaihi ngatasi ukhra. La min khaisu idofatu ora saking sekarene nyendhekake ukhra ila nafsi maring awak dene ukhra wa zauta ukhra iku aidon halimane kula isabi mujibin ora ana wong kang ora diarani wong kang ujub sapa lahu ukhra. Kalau sakliyane alim, jadi misalnya khaifan niku khawatir hilangnya harta, khawatir entek bondone, khawatir takadure termasuk melarat lah gampangan ya. Takadur budek niku macam-macam termasuk melarat, termasuk loro barang hilang kesehatane. Iki enggak diarani ujub. Begitu juga orang-orang yang khawatir kehilangan harta, akan tetapi dia membanggakan akan tapi dia itu bangga, senang dengan harta itu karena sebagai nikmat dari Allah, bukan karena dirinya sendiri. Maka di sini dianggap laisa bimujibin. Orang ini juga tidak dianggap sebagai orang yang membanggakan diri. Nih, laisa bimujibin lahu. Laisa bimujibin walahu khalatun saniyatun salisatun. Walahu lan iku tetep kedue
ghairihi niku saliyane alim. Kan mang enek tingkah loro, ada 2 sikap. Masih ada satu lagi sikap, keadaan kondisi. Kondisi yang ketiga ini apa? Ya utawi salisah iku al-ujbu ujub. Wa ya utawi salisah iku ayakune ento ana sapa salis utawa ghair. Sini ghair atau salis niku. Tingkai salisan iku ghair. Ghair iku ghairul ngalim, duduk ngalim. Iku khaifan ghairu khaifin ala ing atase ghair. Bal yakunu utawa ghair niku termasuk harta barang niku. Kalau bondo dia itu tidak khawatir hilangnya harta. Bal yakunu farihan bihi balik bangga dengan awak dhewe ghair, bangga dengan harta. Mutmainan khalikan anteng ilai maring ghair. Dan seneng karo awake dhewe, wis marem karo awake dhewe, gak ingin apa-apa. Wa yakunu lan ana apa farahuhu bungai ghair bi kelawan ghair iku min haitsu innau sang temesne ghair ku kana iku kamalun, tapi bangga dengan dirinya sendiri niku mergo awake menganggap dirinya kesempurnaan. Mbok sempurnaan iku mang dengan bondo utawa kesempurnaane jarine ketampanan atau kecantikan. Padahal sing cantik barang lek ngentut ya badhek. Nggih, kotorane ya badhek padha. Gur ketok-etok. Ati hanya bungkus tok. Jerone padha. Mulane lek kepengin ngropeh tukokno topeng ngono ae. Saniki kan wonten topeng sing rucok ketok apik nika punan. Ditukokno putune Luna Maya apa piye ngoten. Di mutmainan ilaihi maring ghair bal yakunu farihan biklan ghair mutmainan ilaihi wa yakunu farahu biklan ghair min khasuinau kamalun wa nikmatun. Karena merasa dirinya itu kemuliaan, kenikmatan dan kesempurnaan. Wayu, ganteng atau sugih ini merupakan kesempurnaan dan kenikmatan luru-lurune. Amin saking Allah. Wa khairun lan kebagusan. Warifatun lan keluhuran. Lamin khaisu innahu ora saking temen setuhune. Ghair iku atiyatun paweweh minallahi taala. Bukan karena itu pemberian Allah enggak, tapi karena merupakan kemuliaan, merupakan kenikmatan, merupakan kebaikan. Kehebatan bukan karena pemberian dari Allah Ta'ala, bukan karena nikmat min sanging Allah. Fayakunu mongko ana apa farahu hubungai ghair bi kelawan ghair iku min khaisu inna sing temene ghair iku sifatuhu. Di ghair niku maksude awak dhewe ne ghair iku sifate ghair. Wa mansubun lan den bangsaaken ilahi maring ghair bi annahu lan sepune ghair iku maring ghair lamin khaisu innahu ora saking sedene ghair iku mansubun ilallah. Akan tetapi kebanggaan mereka dengan dirinya, dengan kemuliaannya, dengan hartanya, ini karena itu merupakan sifatnya, merupakan sifat yo kecantikan yo sifatnya.
kealiman yo karena sifatnya, sugih yo karena sifatnya. Bukan dan ini memang miliknya dia, haknya dia. Wa mansubun ilaih bi annahu lahu, dia memang memiliki kekayaan, memiliki kecantikan, memiliki kemuliaan. Lamin haitsu innahu mansubun ilallah, tapi tidak ingat kalau itu adalah dari Allah. Gak mau menganggap bahwa itu dari Allah. Janggep yo hak dhewe dak dhewe lahir langsung ngono gitu. Marai belum pernah diambung ceri barangnya apa marai. Malah tahu diambung akan krasa niku dek pangeran. Fahma lek kaya ngeten iki piye? Anna masyaallah taala bi annahu kelawan temesune ghair iku min saking ghair. Dadi sifate ghair iki saka awake dhewe niku, ora saka pangeran. Lek ngono famahma golaba maka ing dalem kapan-kapan nglindih ala qalbi ngatasi atine ghair apa annau temen sedune ghair iku nikmatun minallah. Annahu temestune perkara kang den miliki ghair asale niku ya awake dhewe barang iku nikmatun minallah. Mahma syaa ing dalem kapan-kapan ngarepaken sapa Allah ing ghair utawa ing nikmat salaba mongko ndedel sapa Allah ing nikmat anu saking ghair za salama ka zala syaa alai sapalabahu anhu zala anhu zala al ujbu zala ilang apa al ujbu bizalika keran mengkono krasa lek niku nikmate Gusti Allah. Jadi apabila dia niku krasa lek niku nikmate Gusti Allah, sing kuat merasa lek kemuliaane dheke, gantenge dheke, sugihe dheke, apa deneh, apa neh pisan. Rusane dheke. Apa neh? Merasa mansubun ilallah, haisina mansubun ilallah, itu dari Allah. Kalau ketika yang menang di dalam hatinya, yang menguasai dalam hatinya perasaan bahwa dirinya, kemuliaannya itu adalah milik Allah dan itu nikmatnya Allah, dan ketika Allah mengendaki bisa hilang darinya, maka dengan perasaan, dengan menang seperti ini, hilanglah sifat ujub darinya. Dan zala al ujbu bidzalika min nafsi. Faizan, kalau demikian berarti al ujbu huwa isti'zamun nikmat. Kesimpulane definisine ujub, batasane ujub geniku isti'zamun nikmati, milang-milang agunge nikmat, warukunu lan condong ilaya maring nikmat. Dia merasa dirinya adalah kenikmatan yang luar biasa, gantengnya kenikmatan yang luar biasa, hartanya kenikmatan yang luar biasa, dan rukun sangat condong dengan kenikmatan itu. Warukun ilayya maring nikmat, maknisyani idofatiha, serta lali nyendhekaken nikmat ilallahi ilal mun'im maring zat kang paring nikmat. Niku ujub. Ujub niku adalah orang yang merasa memiliki keistimewaan. Istiqzam niku apa saja? Keistimewaan dalam kecantikan, ketampanan, ketinggian, kegemukan, kesugihan, kehebatan, dan sangat menyukai dengan sifat semacam itu.
namun lupa kalau semuanya itu adalah perbuatan Allah, lupa kalau itu adalah nikmat Allah. Berarti lali karo sing ngekeki nikmat. Lek koyok ngene iki, fa inin dofa ila zalik, in gola ba'la nafsi anna laku indallah haqqan au annahu minhu bimakanin hatta yatawi karimik bi amalihi karoman. Kalau dia niku lupa disandekno nang nyendekno maring sing paring nikmat, sik ditafsil. Jadi orang yang membanggakan sifatnya, membanggakan dirinya, membanggakan apalagi kecantikannya, kealimannya, kegantengannya, kesehatannya, kegagahannya, ke diri. Nggih. Ke dirinya. Menganggap keistimewaan dan mencintai keistimewaan, lupa mensyukuri nikmatnya yang punya nikmat, yang memberi nikmat. Orang yang seperti ini ditafsil, belum dikasih status tapi ditafsil. Tafsirnya bagaimana? Fa inin dofa moko lamun nyendeaken sapa wong ila zalika maring mengkono istiqzam, samping merasa bangga, condong dan gak ngerti dan lupa kepada mun'im, disertai dengan fa inin dofa ila zalik, fa inin dofa ila zalik in ghalaba ala nafsihi, lamun ngelindih ala nafsi ngatasi awak dhewe ne wong iku anallahu temesene iku tetep kedue wong indallahi ing dalem ngarsane daleme Allah hakon ono hak wa anna lan temesene wong minggu sange Allah iku bimakanin oleh derajat hatta ya tawakku asing ngarep-ngarep sapa man bi amalikan amaliman karomatan ing keramat. Apa isine keramat ku iso ngilang gak iso balik. Iso turu di isore ning dhuwure angin, di dhuwure awang-awang. Iso turu di dhuwure angin. Niku jenenge keramat. Padahal boten. Wong saya saja bisa kok. Turun di duri awang-awan ya iso pesawat. Fa in dofa ila dzalik Fa in gola ala nafsi anallahu. Arti di samping semacam itu golaba ala nafsi anallahu, dirinya masih merasa punya hak mendapatkan kemuliaan, mendapatkan karomah, mempunyai derajat di hadapan Allah, sehingga permintaannya berhak mendapatkan perhatian dari Allah. Lho wong sing kaya ngeten iki kata ya tawaqqa, sehingga dia mengharapkan dapat keramat dari Allah fid dunya ing dalam dunya, wastaba'ada lan milang-milang aneh, milang-milang adoh sapa wong ayat riya ing lumaku
ala ing ngatasi wong apa makruhun istibadan kelawan ngrasa adoh ya situ kang nambah apa istibad ala istibadihi ngatasi milang-milang adai wong ala istibadi ngatasi milang-milang adai wong ma ing perkara ya jri kang lumaku apa ma alal fusaki ngatasi pira-pira wong fasik sumya maka den arani sapa hadza iki wong idlalan aran idlal berarti mudallilun nah. Apabila seseorang merasa mendapatkan keagungan dan sangat mencintai dengan keagungan tersebut dan lupa kalau itu adalah pemberian dari mun'im, lupa untuk menyandarkan itu miliknya Allah. Orang seperti ini ditafsir dulu. Pertama, apabila perasaan semacam itu dibarengi dengan dia berhak mendapatkan derajat di hadapan Allah, dia merasa punya hak mendapatkan kedudukan yang tinggi, sehingga mengharapkan kemuliaan dari Allah di dunia, bahkan merasa aneh, merasa tidak mungkin kalau dia mendapatkan sesuatu yang tidak diinginkan terjadi, yang melebihi daripada apa yang telah diberikan oleh orang fasik. Berarti dia merasa lebih mulia dibandingkan wong kai. Berhak saya dia kasih, gak mungkin dikasihkan ini kayak ini, paling keliru ini. Istibadima yajri al-fusak sumya puasa, orang yang punya kriteria seperti ini dianggap idlal. Paham ya? Orang yang merasa dirinya punya keistimewaan, punya keagungan, dan sangat rukun condong, salut dengan kebaikan, dengan keistimewaan itu, lupa kalau itu, lupa menyandarkan kepada Allah, atau enggak disandarkan kepada Allah. Apabila dibarengi, dikumpuli nih bersamaan dengan perasaan dia punya makan di hadapan Allah, punya tempat di hadapan Allah, punya kemuliaan di hadapan Allah, sehingga dia berhak mendapatkan karomah di dunia, dan menganggap tidak mungkin, mustahil kalau dirinya akan mendapatkan sesuatu yang menyusahkan, menganggap mustahil atau jauh kalau dirinya mendapatkan hal yang tidak diinginkan, seperti halnya menganggap jauhnya jauhnya hal yang tidak diinginkan yang terjadi pada orang fasik. Istibadan yazidu ala istibadillah ala stima yajri ala fusak. Jadi menganggap dia tidak mungkin akan mendapatkan perkara yang tidak diinginkan terjadi. Beda saya itu dengan orang-orang fasik. Kalau orang fasik itu biasa, kalau saya nggak mungkin, semacam nggak mungkin. Karena punya kemuliaan di hadapan Allah. Sifat semacam ini disebut idlal. Kenapa kok disebut dengan idlal? Idlal bil amal, gawok dengan amal. Kenapa disebut dengan idlal bil amal? Idlal bil amal ini padha iktimat karo amal. Faka ana moko temen setune hadza utawa wong iku yaro ningali sapa linasi maring adene wong ala Allah ing ngatasi Gusti Allah
dalatan ing akrab. Akrab niku ya ing wong kang den gawe angen-angen dul kang den gawe dalal-dalal niku napa niku jenenge dolanan digudo. Dolanan niku kaya dolene ora tapi yo tapi ora niku duwe dolanan guyonan kaya dene dolanane kemanten anyar moh-moh tapi yo ngono lho niku jenenge idlal. Maka ana yara nafsahu alallahi dalatan wasidal wal jim minal idlal walizalik qad yu'ti ghairahu syai'an fayasta'zimuhu walizalika kron arai mengkono krasa dhek berhak mendapatkan derajat di hadapan Allah, berhak dijauhkan dari perkara yang tidak disukai, sehingga orang yang melawan dirinya dianggap berhak mendapatkan laknat, berhak mendapatkan perkara yang tidak disukai, sehingga didoakan mudah-mudahan ditinggal bininya, mudah-mudahan dapat penyakit yang tidak pernah sembuh, mudah-mudahan anaknya berani, mudah-mudahan sapa ngono kae. Ini karena merasa orang lain berhak yang melukai pada dirinya berhak mendapatkan siksa, sedangkan dirinya berhak mendapatkan kemulyaan. Lho wong sing kaya ngene iki sehingga yukti ghairahu syai'an fayasta'zimuhu. Dia itu bisa memberikan sesuatu kepada orang lain dan merasa bahwa itu adalah keagungan sehingga berhak mendapatkan diagungkan. Aku wis nyumbang nang kene gak direken belas ya ngene. Wayamunu alaihi dan ngundat-ngundat ing atase nikmat atau pemberian itu. Lek ngono fayakunu mongko ana sapa wong kumujiban wong kang gawok bukan idlal. Berarti yang membedakan antarane idlal dengan mujib, sama-sama merasa mendapatkan keagungan, merasa mendapatkan keistimewaan, merasa punya kemuliaan. Hanya yang membedakan kalau idlal itu ditambahi dengan merasa mendapatkan nikmat di hadapan Allah, makan jadi derajat di hadapan Allah, sehingga tidak memandang tidak pantas kalau dia mendapatkan sesuatu yang tidak diinginkan, melebihi daripada tidak pantas, melebihi daripada apa yang terjadi kepada orang fasik. Dia kerasa gak fasik plus. Kalau seperti ini disebut dengan idlal. Tapi kalau tidak disertai dengan merasa punya kenikmatan, punya hak, punya derajat di hadapan Allah, hanya membanggakan saja dan lupa itu pemberian Allah, ini disebut dengan mujib wong sing gawok. Pitane teng ngriku. Saged paham? Dibedani aku idlal kalih ujub niku ono persamaan tapi enek perbedaan. Persamaannya sama-sama merasa punya keagungan sifat. Mboniku ganteng, mboniku gagah, mboniku keberanian, mboniku vokal, mboniku apa sajalah. Merasa punya keistimewaan dan lupa kalau itu pemberian Allah. Lupa kalau itu dikasih Allah, bisa diambil sewaktu-waktu, lupa semacam itu. Nah, ini kalau disertai dengan perasaan dia mendapatkan
derajat di hadapan Allah, perasaan dia mendapatkan makan tempat yang luhur di hadapan Allah, perasaan bahwa dia tidak pantas mendapatkan sesuatu yang tidak diinginkan terjadi, berarti di sini disebut dengan idlal. Tapi berarti mudallil. Tapi kalau dia itu mempunyai perasaan, tidak punya perasaan semacam itu, hanya perasaan merasa agung saja, tidak disebut idlal, tapi disebut dengan mu'jib, orang yang gawok. Pun sakit paham ya, bedakno antara idlal karo mu'jib. Fa ini istakhdamahu awin tuzi'a alaihi al-iktirakhatu au ustub ida takhallusuhu an qodoi hukukihi kana mudillan alaihi. Apabila perasaan kebanggaan dengan sifat yang dimiliki dan lupa itu sebagai pemberian zat yang memberi nikmat, kapan-kapan beliau punya karep, punya keinginan, bisa diambil seketika. Nah, terus disertai dengan istakhdamahu, minta dilayani. Jadi istakhdamahu, minta dilayani. Lek ngekeki apa-apa nang kono iku berhak dilayani. Jadi aku mari nyumbang nang kono iku harus dilayani, harus dihormati. Perasaannya ngoten. Dan nanti menyuruh orang untuk sibuk melayani dia ini loh. Awik turika alaihi al-iktirakhatu, atau dan suplih alaihi ngatasi man opo al-iktirakhat, berhak mendapat atau dia ini ku berhak dijalui sesuatu, dimintai sesuatu, syarat disowani, ditareni. Awis tubaida awis taba'ata takhallufahu an qodoi hukukihi, atau merasa adoh, merasa mustahil, merasa aneh, takhallufahu ing kerine wong, kerine haja an qodoi hukuki saking den tekani haki wong. Atau dia itu merasa aneh, andai kata dia tidak segera dilaksanakan kebutuhannya, tidak segera dilaksanakan pemberiannya, permintaannya. Loh, kalau seperti ini bukan ujub, tapi disebut dengan mudilan. Disebut dengan mudilan. Sangat paham? Di perasaan-perasaan kemuliaan, kebanggaan itu disertai dengan dia menyuruh orang, minta diladeni, permintaannya dipenuhi. Dan andai kata tidak dipenuhi haknya, itu sangat aneh. Ngakui kayak gini mosok adikai aneh. Nah, orang seperti ini disebut dengan mudilan. Kini ku kakai ujub. Lek maknani Jawa ya padha ae, padha mengagumi ya. Cuma dalam bahasa Arab ada perbedaan. Ngeten. Wah.
Qala Abdul Khattab Qatadah bin Du'amah As-Suddusi Al-Basri rahimahullah fi qouli azza wa jalla wala tamnun tastaksir. Nek maknane leterek la tamnun ndat mundat sira kabeh. Wala taksir tastaksir lan aja milang-milang akeh apa sing sira sampekno. Wala tamnun tastak kok mesti tas takbir ya. Qur'ane tas taksir no. Dut. Ya saiki sampean tahu to krungane wala tamnun tastakbir ngono. Hah? Oh nggih. Ah ya keliru lek nulis ngono ae. Masalah iki Al-Qur'an ngoten lho. Wala tamnun lan aja ndat-ngundat menganggap aku wis ngekeki awakmu ngene, wis tak kei sak meneh. Wala tamnun tastaksir dengan menganggap pemberiannya banyak, milang-milang akeh. Aku wis torok sak pirang-pirang. Tak kena awakmu sak pirang-pirang wisan. Wis ngene ae. Niku tastaksir. Wala tamnun tastaksir. Niku maksude dos pundi? Kota dan dawuhaken ailatu dillah tegese aja dadi idlal sira ngagumi sira memberi petunjuk bi amalika kelan amal sira aja pisan-pisan awakmu idlal menganggap diri sebangsa niku menganggap diri menisbatkan diri orang yang berhak mendapatkan kemuliaan dengan sebab amalnya. Jadi jangan sekali-kali jadi orang yang menganggap dia berhak mendapatkan dimudilan menggolongkan dirinya sebagai orang yang berhak mendapatkan kemuliaan, penghargaan disebabkan amalnya. Jadi wala tamnun tastaksir iku maknane jangan sampai engkau menisbatkan dirimu dengan amalmu sehingga merasa berhak untuk dimuliakan. Niku tamnun tastaksir. Wa fil khabar lan iku tetep ing dalam hadis ana sholatal mudillah temen sedune salate wong kang ngarani apake apik iku la turfa'u ora den angkat apa salat fauqa sing dalam sak ndure sirahe mudil. Wong sing mudil niku wau rumangsa apik berhak mendapatkan kemuliaan, berhak mendapatkan pembalasan. Wong kaya ngeten iki salate tidak diterima, tidak diangkat oleh Allah kecuali hanya sampai batas, tidak melebihi dirinya. Jadi salate wong niku ora bakal diangkat di atas kepalanya. Berarti gur mubeng nang kono tok. Mergo dhek duwe perasaan api ya nang kono tok, ora dinisbatno nang pangeran, mulane ora iso munggah salate. Gur mandek nang ndas. Wali antadhaka wa anta muqtarifun. Bizambika khairun min at-tabqiyah wa anta mudillun bi amalika. Iki dawuhe Kanjeng Nabi dicatet. La antal haka demi yakti temen utawi yen to
guyu lakak-lakak sira. Guyu lakak-lakak sampean kan wis praktekno dhewe. Kakak niku guyu lakak-lakak. Niku guyu lakak-lakak. Wong guyu lakak-lakak tapi merasa dirinya salah. Itu masih lebih baik daripada orang yang merasa daripada orang yang menangis khusyuk tapi merasa dia berhak mendapatkan kemuliaan, berhak mendapatkan santunan Allah. Ati wong donga wong guyu lakak-lakak. Kakak salate lakak-lakak. Kakak. Kaya petik niku kokok. Tapi dia tuh merasa berdosa. Apa yang telah dilakukan itu merasa salah. Walaupun guyu-guyu merasa salah. Iki luwih apik daripada wong salate nangis. Sampai beribis mili. Beribis mili berbes mili nih. Ngembes mili. Ngembes terus mili. Tapi merasa, aduh aku iso khusyuk, berhak mendapatkan derajat di hadapan Allah. Iku si api sing tukang guyu laka-laka ini. Tapi api ora krana guyu laka-laka. Api mergo rumangsa duwe dosa. Nah, ini kemarin dikatakan bisa diklihatno. Laulal mukmin yujibu bi ilmihi ma khalaitu bainahu wa baina dzanbi. Umpama saya tidak takut bahwa orang mukmin itu akan gawok dengan ilmunya dawuh Gusti Allah, maka tidak saya biarkan orang mukmin itu dengan melakukan dosa. Walakin dzanbu khairun minal ujbi. Tapi dosa itu lebih baik daripada ujub. Bahkan kemarin juga disebutkan oleh oleh Dinar. Seseorang apa ini? Disebutkan seseorang yang bisa melakukan sholat. Oh, di anu niku. Di suatu syariah. Seorang yang melakukan sholat satu malam suntuk terus merasa bangga dengan sholatnya, itu masih lebih baik orang yang tadi malamnya enggak sholat karena lupa terus paginya menyesal. Paham? Di wong semalam suntuk nglakoni sholat terus isuk merasa bangga dengan penuh kebaikan, penuh kemuliaan, berarti berhak mendapatkan tutupi botol. Berhak mendapatkan sesuatu. Niku sik luwih apik wong sing gak salat tapi salat fardu maksud bengi gak tangi, gak wiridan terus ngerasa kecewa, ngerasa getun. Kenapa saya enggak ditimbali? Kenapa saya tidak diikutkan lagi? Saja wong sing salat karo guyu-guyu, cekikian tapi merasa banyak dosanya, itu masih lebih baik dibandingkan orang yang sholatnya dengan keadaan nangis, lungguhe akeh nangisi, tapi merasa punya hak mendapatkan balasan amal. Ngoten. Wal idlalu utawi kang aran idlal iku waro al ujbi wal idlalu utawi idlal
Iku waro al ujbi kakake ujub. Burine ujub kakake ujub. Dulur tuwek sak rombongan karo ujub tapi sing luwih tuwek. Sing diwasno wis keliru kok sampeyan. Ora temu-temu. Akhire fala mudila wala mudila illa wa mujib. Lek ngono mudil niku wala mudila lan ora ana mudil, orang yang berhak mendapatkan hak, mendapatkan kebaikan iku mesti mujib. Wong sing mudil mesti mujib. Wong mujib gak mesti mudil. Wong sing mudil, wong sing merasa punya hak diberi kemuliaan itu jenenge wong mujib. Nah, iku jenenge wong mujib. Berarti semuanya mudil iku mujib. Tapi tidak semuanya mujib iku mudil. Nggih. Mudilun. Udel. Berarti idlal niku waroal ujbi kakak kandunge ujub. Fal idlal wala mudilla illa wa mujib. Semua mudil adalah mujib. Warubama mujibin lan pirang-pirang wong kang gawoki karo perbuatane, gawoki karo kesifatan kemuliaane, kegantengane. Tapi ya aku jenenge rupa mujibin iku layu dilu ora diarani mudil. Banyak orang mujib tapi tidak mudil. Kalau mudil yang ada semuanya mesti mujib. Lek ngono izan krono arai idlal waro al ujbil akhirih yaksulu idan al ujbu utawi ujub iku yaksulu hasil apa sifat ujub. Gawok niku akan menjadi hasil diarani ujub karena bil istiqzami sebab milang-milang agung. Wanis yanin nikmati lan lali karo nikmat. Duna tawakku ijazain aleh bukan merasa mendapatkan balasan ibadahnya tadi. Ibadahnya. Wal idlal la yutimu illa ma'atawaku ijazain. Ati lek wong ujub niki hasil dengan merasa keagungan nikmat yang telah didapatkan dengan lupa pemberi yang memberi lupa yang memberi nikmat. Wong sing kaya ngene iki ujub kaya ngene iki orang yang lupa dengan nikmat dan orang duna tawakui orang bukan orang yang mengharapkan tentang jaza. Kalau orang yang mengharapkan jaza itu diarani mudil. Berarti wal idlal la yutimu ila maknau ijazain. Idlal itu tidak pernah terjadi, tidak pernah sempurna ila ma'atawaku ijazain angin sertani ngarep-ngarep pembalasan. Fa intu qiyamo karamun dan arep-arep apa istiabu apa ijabatu dakwatihi dan sembadani undangani. Kalau sampai mudil itu mengharapkan
dungane diijabahi, penjalukane dicosplengi. Bahkan wastangkaru bibatinihi, dia merasa istingkar, bibatinihi istingkar itu merasa ingkar, merasa aneh kalau sampai dia tidak diperhatikan. Di dalam batinnya merasa ingkar. Watu jibulan gawok bibatini watu jibu minhu, dan gawok sapa sira utawa kok kemalih dadi muannas. Aku mukhatab. La yutimu ila mak tawaku ijazain panin tawakoa ijabata dakwatihi wastangkaruha, dan milang-milang niku milang-milang aku amrih ingkar istangkara niku amrih ingkar wastangkara hulan amrih ingkar ing niku lho jaza aku ing wastangkara hulan amri ingkar ing dakwah bi batini kelan batini wong wa ta'ajjabalan dadi gawok sapa wong kana ana sapa iku mudilan ati wong sing ujub disertai dengan mengharapkan pembalasan dari Allah, mengharapkan dan merasa istangkaruha, merasa napa niku jenenge merasa ingkar lah dengan adanya dak jembadani di dalam batinnya. Kalau seperti ini jenenge mudil bi'amalihi. Li'annahu la yata'ajabu. Karena temesti kelakuan iku la yata'ajabu ora tau gawok sapa man wong Roda kang nolak sapa man doa al-fasik. Arti tidak dianggap ujub orang yang tidak menerima undangan fasik. Tapi waya ta'ajabulan dadi gawok sapa wong min rodi sapa man wong roda kang nolak sapa man doahu ing dungane man. Orang yang diundang pada orang apa niku man roda doahu, orang yang ditolak dungane bahasa. Waya ta'ajabu sapa man roda doa nafsihi, dianggap ujub orang yang tidak mau menerima undangan orang lain. Nidzalika karena merasa dirinya mulia. Wa hadza wal mujib, iki berarti wong mujib wal idlal lan aran idlal. Berarti kadang kumpul antara mujib dan idlal, kadang mujib saja, tapi mudil tidak kumpul dengan mujib enggak bis. Lek model mesti ana ujube, ujub ora mesti ana idlal. Idlalnya kumpul keduanya sangat terjadi ngoten lho ya. Diintine lek nganggep keagungan, kebanggaan dengan nikmat yang telah diberikan dan lupa yang memberikan adalah Allah, tidak disertai dengan merasa berhak menerima tempat, menerima pemberian, menerima perlakuan yang baik, ini berarti mujib saja tidak dianggap mudil. Tapi kalau disertai dengan merasa berhak mendapatkan nikmat, berhak mendapatkan balasan, berhak mendapatkan sangu, berhak mendapatkan apa dari amalnya, ini berarti mujib wal mudil. Mujibun wa mudilun. Wa ulju wal idlal wa min muqaddimatil kibri. Ujub lan idlal itu sebagai pembukaan, pemulaan sombong, wa asbabilan sebabe kibir. Wallahu ta'ala a'lam. Pun dugi terminal kok.
Lah niku wau bahasan definisinya ujub lan idlal, bahasane ujub lan idlal. Kalau sudah terjadi bagaimana cara pengobatannya, ikut episode yang selanjutnya. Ilajul ujbi alal jumlah. Cara mengobati ujub dengan cara global. Wallahu a'lam bishawab.